Nyob zoo ntawm no ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, kuv qhov clip video Facebook thiab YouTube no, kuv tuaj hais no leej twg nyiam saib los ho saib, tsis nyiam saib los kuv tsis kom sawv daws saib. Kuv pheej tuaj thov khawv hauv YouTube no tias thov pab subscribe thiab pab tshum kom leb nce siab siab. Kuv tsis yog tus thov khawv li ib tsoom Hmoob tuaj thov khawv hauv YouTube na. Kuv ua rau sawv daws saib, tham rau sawv daws mloog, nyiam saib los kuj saib, tsis nyiam saib los kuv tsis txiv txiv yuam. Peb ua neej nyob no yeej tsis muaj ib tug neeg yuav nto ob peb phav ua tus phooj ywg na. Cov nto ob peb phav ua tus phooj ywg no cov ntawd yog laib lees saib xwb na. Ua neej nyob nto kawg nkaus 10 tus phooj ywg xwb, cov ntawd thiaj yog cov neeg tseem ceeb thiab cov neeg muaj khuv nom phaj thiab muaj khuv qhaj Nplog hais. Nej tsis nyiam saib los kuv tsis kom nej saib. Tab sis leej twg los saib leej twg yuav coj tau tus neeg siab ncaj siab tu siab dawb siab zoo li kuv tus tham lus no na. Nej tsis nyiam saib los tsis ua li cas. Txuas ntxiv ntawm no mus kuv yuav muab cov ntsiab lus los tham rau cov neeg tuaj cem lus phem rau hauv YouTube, tuaj cem qas mab qas suav nyob hauv YouTube, tuaj cem qas Hmoob kwv tij neej tsa nyob hauv YouTube. Thov nej caw mus ntsia nws lub ntsej muag na. Nej tsis tau paub, nej ntsia nws lub ntsej muag thaum nws yuav los hais lus mas nws xauj tib tug qhov muag ci quv tuaj mas zoo nkaus tus dev uas nyob tom qhov rooj, muaj kwv tij neej tsa tuaj txog tom tej ces ua suab cem ib kuag ntsia luag ib kuag. Nej mus ntsia cov neeg zoo li ntawd os. Txhua tus cov neeg cem cem neeg ces nej ntsia lub qhov muag ci quv ho tham lus mas zoo nkaus ob lub qhov muag ntsia luag ho ob lub pob ntseg tsa ntsoov yuav mus tom luag na. Cov neeg cem cem neeg ntawd ces zoo li ntawd. Ces cov no yog cov xyoo 1974 mus rau 75 lub teb chaws yuav swb es nws niam nws txiv txom txom nyem nws khaws cov dev tuag noj na, khaws cov dev tuag dev vwm noj na. Nej puas paub thaum nyob rau teb chaws Los Tsuas tim Looj Ceeb thiab nraum Xav Thoo, Looj Ceeb Phav Kheb mus rau nram Npab Suab, cov dev vwm ntawd lub caij ntawd sawv daws txom txom nyem, ces lawv muab tua tuag lawv muab coj mus pov rau tom tej los ib ntsis nws muab coj los tseev noj lawm na. Ces nws lub hom ntawd nws tab tom noj cov dev vwm ntawd es nws thiaj tuaj vwm rau txawv teb chaws. Ib tsoom kwv tij neej tsa, ho cov nyob rau teb chaws Nyab Laj los kuj ib yam, lub caij ntawd Nyab Laj tab tom sau qoob sau loo tuaj mus rau cov tub rog noj tom niam nab ces cov nyuam dev hle hle plob ces nws niam nws txiv muab tseev rau nws noj tas ces nws thiaj tuaj cem neeg. Nej ntsia cov neeg cem ntawd nej ntsia ua twb zoo ntsia zoo zoo, lawv lub ntsej muag coj tau tsib txawv lub ntsej muag dev ntag, qhov muag los xam nua nua li lub qhov muag dev ntag, ua suab li qhov muag dev ntag. Tsis hais nyob lub teb chaws twg, cov no yog cov noj nqaij dev lub caij ntawd los vwm, es niaj hnub no tus kab mob dev no thiaj los. Ces tam sim no nws txia los ua tus kab mob COVID-19 thiab lauj, ces tus twg thiaj hais tsis tau na. Ib tsoom kwv tij neej tsa, kuv vam thiab cia siab hais tias kuv cov lus no, kuv tsis noj nkaub tuav npe rau leej tug twg, kuv tsuas hais rau qhov ncaj ncees xwb. Txawm raug rau koj los kuv tsis noj koj nkaub tuav koj npe, tsis pub txhaum koj, tsis pub tub qhuas koj na. Yog tub qhuas koj ces koj txo koj lub hwj chim cem neeg na. Yog koj tsis txo koj lub hwj chim cem neeg ces teb chaws yuav nti ob ncauj rau koj. Koj nyob rau teb chaws twg los koj yuav tawm tsis tau mus rau lwm qhov. Koj rov qab mus teb chaws Nplog los txog tim Nplog, Nplog yuav nrhiav teeb meem rau koj ces koj tsuas tau zeem zaum rawv ntawm koj lub internet thiab ntawm koj lub computer cem luag xwb hais luag xwb. Tab sis koj mus nram tej mas koj plaub hau xwb qwb mas tsa siab li siab vim tias koj coj tus niv xais thiab koj coj tus cwj pwm phem heev na. Es tham li no rau koj xwb, vam thiab cia siab hais tias kuv tsis noj nkaub tuav npe, kuv hais tias koj koj xwb no ces nej yuav tsis tub qaug neeg tsis tub qaug dab ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob thiab txhua sawv daws. Es lus ces li no xwb, nyob sawv daws nyob zoo.